Praise the mighty name of Jesus. Yeah. Whaalofa atu le nei tu la fiafi. Ile au whaafonga sa moa le atu lupele ia e mese ia paanga ma wo mai masani le nei porkalame. Ia ora solua taitasi e vina atuai tatu porkalame le nei o le Esoto le Feagaiga Vou. Ia po le tala le lei ia Iesu Keriso. Po le whaolaina i tatou i Iesu. Amen. Ia mi ia le tua o lea ua te ale ono i nei i Gold Coast i Queensland i Australia. Ia te misalo ese taimi ia po ua te ale valu, te ale iwa i New Zealand po Samoa foi. Ia ese Amerika, ese tatou taimi. Ia pe ese pe ia e whaftai le tua. Maua lava le avanoa, ia, maua fo ili nei taimi au maua le marosi, maua le ola. E au nai e ale le upo le atua,
e fesoasoani o tatou tagata ia o ai lava se tasi e faalogologo o le upu lava le atua e lē mafai ona foifua o la foʻi lenei lalolagi tatou te ola ai ia sa moa le atunuu pele e tatou te o'o uma lava i le oti sa uni tatou e oti aua o le taimi tatou te feoti ai o le taimi noana na to a tatou iloa e sa o lava e iai le atua amene ia o le mea pito e sili ona tāua ia o le tatou faalogo i le upu o le atua salamō mafai amene e aua e leai lava seisi me i luga atu po o fea lava na o le upu lava a le atua o le iʻuga lenā e faavavau o le olaga nei seʻi a o'o i le isi ola a tali pe a fai tatou te maua uma le ola e faavavau ia ua e toʻatele i latou o e valaau i le alii e fai mai Iesu toʻatele i latou o e fai mai le aliie ia e na o lē na te fai a le finagalo o le atua o la le finagalo o le atua o lana upu tatou te ola i lana upu ia vi ia tamā faafetai i le atua e o le aso vai aso na tenei po le aso tenei ia sa faamanatu ina ai le lotu tamaiti i so se ekalesia lava vi ia le atua faafetai le atua ina e tatou fanau langa o tatou fanau o le lumanaʻi lenā e le gata o le lumanaʻi o aiga o le lumanaʻi o ekalesia o le lumanaʻi foʻi o le atunuu amene ia iai la nei e fiafi ia sei iai si aitema lea sa faamalosi ai foʻi ma faamanuia ai le loto o ese le tāua tele o fanau totonu o le loto tele ao isi fanau ia e lua tolu minute pe 5 foʻi minute ia ua atua uma le fia lotu amene ia a o isi tamaiti a matia tamaiti la haiti latou o le si foʻi tamaititi ia pe sefulu ia o vatulua 10 minute tonu le lotu ia ua amataga le inkalesi kokogo o le na fiuale o le lauga e se le tāua tele o le iai o ni mea pei o mea faaautalavou o faaevengelia o mea faapena e fiafia i ai le tupulaga amene aonai mea ia e amatamata ai lo latou soifua ma lo latou ola ina ia taofiofi totonu o lotu langa ua matualeaga nei aso amene e o isi matua i le lotu ia ae tuu tamaiti le fale pe i muso ave tamaiti fai mai u lava vale a le taimi e o ai matua i le lotu o le taimi na e tausitama ai satani amene ia e foʻi mai ia o makuai ke lē lava lea le lauga sakagi le fagau o le lotu ave fanau le lotu aʻoaʻo le tama e tusa ma ona laua aʻo ina matua e lē toe tea ia fiafia lana i tamaiti i mea o aitema o siva faaleagaga o mea faaleagaga e unaina ai lo latou fiafia e o mai le lotu aua ale avea i foʻi lalo tatou loto tatou tagata matutua ia pei o tamaiti e lē kaikai ao mai kamaiki pei o kagaka makukua na paule tala i Iesu fai mai a le pei o to o tamaiti ai lo fai mai ai Iesu faapea a pei ia tamaiti o tagata matutua e lē ai laga la tamaititi le mafofo tamaititi se o foi la le taimi matua ai le tamaititi ia ona iloa le mea le fai tagata matutua ia ua o Iesu ia toa mata le ministry a Iesu ina ua tolu sefulu ona tausaga amene so ese la le tāua tele o le vavaaia tatou fanau ma leoleo a tatou fanau o le lumanaʻi lenā o tatou aiga ekalesia o nuu ia e maisi o tatou mālō amene ia lea la le a seʻi tā atu si tamaʻi plei lea ia matai lea o le tatou pokalame nei afiafi si lau faafofoga
Listen while you still can hear the Master's call. The Master's calling. Bow down while your knees still bend. Bow down while your knees still bend.
Mi ia le li, amene. Praise the mighty name of Jesus. Never vai atu ia o le atu a maua mai le tatou ala leo. Ia mi ia tama. Ia e whaftai le atua e ngol mea o lea e wako al pokalame ko insingi aku pokalame kau le ilo aku si mea ia e. Ia. Ai whaftai a tama mo le nei av noa. Ia. E whamalosia e fo tatou. Ma nei le asusante nei pokalame nei whanau. Ia, o le pokalame lava whanau ia. Ia, e au ngā fo i lui tau wai tātou mātua. Fia fo i mole matua atou e vai atu i santama. Ia, o lae whai mai tau roto. Ia, whamele tala atu sipa ia i nei whanau. Whanau, i o tau whaalongo, i o tau mātua i le li. Rona winga lai, te tau whin whaalongo mātua i le li. A le whaalongo la mātua i le li. Ia le mwhaina whaalongo atu ia whanau i mātua. Amen. Praise the mighty name of Jesus. Ia tato pokalame la nea fiafi. Ia po le urutala i le nea fiafi. O le toi Fausia o aiga. Amen. E te tau ona toi Fausia o tato aiga. Langa le melena na whai ai le atua le tangata i le amatanga. Se iau ina whai a tamu ma Eva. Na amata mai tutonu o le ainga. Aleluia. So se ainga sa moa le atunu pele e tatau o na ulu le tamai le ainga. Pe whaavasi le tama po le alava le tūlanga iai le tama. E tatau lava o na ulu le tama ma tai le tama le ainga. Me voi nai ta wai le iai o le mo le tama e matau i le atua. Wa o isi tama ia e pe e active vai le whawhine lo o isi tama. Mea nai te vai e isi ngaruenga. O isi ngaruenga. Isi a inga. E pe e tau solo mua i le tina. Onga o le meo le kuinga ka maa vanga le. E pe e wha mai paepa. E le tautala. Ia wa vea lama mea wa tautala i le tina. Ai ala na le tautala. O le ioti le tama vana le paua. E oti lo paua. Ia. Awai. E whai akulo i lese. E la e me wha pela i siko inga. Kau le kaukala siko inga. Ia e whai me paua. O paua la e mauai. Le tau peu paua. Ave ese la paua. Ai sui. Whai ai. Pe kau ku i ese po vanga le patua whai. Paua. Alu ese. Alu ese sei. Se e rifo tamalo e whai lon tiute. O le tiute o tamaloa. Na te tai lona ainga. Amene. Mena a tautala le a fionga a le atua. E ouru se lava e tautala i le atari. Pe tautala i le tama. E ona sau fui la ia leo Iesu. E tele tusinga ma fetalai ngā Iesu e o foi i le apostolo Paulo. E tele ana sau noanga. I le tama na te tai le ainga. Amene. Awa so se ainga ka i kinga. Ia lua meo e o iai. O le u i lalo vai. O le u i lalo uru e udunga vai. Amen. Amen ai mana i le tai le tama o le ainga. O ia o le uru o le ainga. Na tu ia i le atua le metau o le authority i le tama. To lead the family. Hallelujah. Mena e se le maa nei ai te le pe ata whai tau de tusi le al salamo le se lau lua se furu ma le vale. Whai mai o le tangata matau i le atua le tau tale le tama. O le tangata matau i le atua. E wha peila na va o le vine fua tele mai tutonu o lona fale. Vai e se le maa nei. E la lai wha signo i le tama. Na te tai lona a inga i le ali. Hallelujah. Pela nei a fiafi. Ya, e se le mata ngo fie tele o le vai atu vanga i tau roto nei tamaiti na whai le aso sa. Alai e le lei mai le ainga.
la ia le tamā ma le tinā ia nei tamaiti vanai ua maliu le tamā po ua maliu le tinā ia ua tālofa atu iai ma nai tamaiti foi na le ua le ilopo feo iai le tamā le ilopo feo iai le tinā ia na pe so se tamaititi lava toi tausia e le isi tamā po le isi tinā ele o iai ia te ia se me tau o se ola ato atua i tutonu se ainga. E me se a ia nei tamaiti vana le ua alu tamato e whailon to urua i leisi mea, alu tinato e whailon to urua i leisi mea. O le mea moni ale mea na. E pe e ola i fola atou e le o iai se malo si anga i tutonu whaale ainga. Ia o tātou i loa fo i mea vaangane. Half brother, half sister. Ele i whaia ele atuangi me ka ongi half kangaka. Amene. Ia ho paua o leo langa e sa awala. Se longa ala e o ki paua. Amene. A e se lale mana ia ma le tā ua tele. O lo tato fitango fie toe. Tu ule meanga i le atua. A se toe Fausia le le ainga. A manuia ainga. Manuia le kalesia. A manuia ainga. Manuia le nuu. Manuia le itu malo. Manuia le malo. Aleluia. Pe ale le ainga. E o ai lau ngaruenga. A es fale kompa i se problem si kongo le ainga. E te watu i o le falfai ngaruenga. E fai e ku ngaruenga i le whekauwi. Amen. A le fale tonu mai le ainga. Mena e se le tā ua i tele. A fa pe fale kongu le ainga. Ku le loku. Ku le loku e le fai no ainga i ale lei. Amen. E le e se aunga e fai e la koe fai le loku. Ala e oki le ainga. Nga o mea pepelo ama mea faforinga mea fai o le lotu. Hallelujah. O isi ka mai ke i lako mākua e fai mea ke le i o le lotu. A o i le ainga e le ai. Hallelujah. Nga le kua mea le aonga i ka mai ki momoe koe o le aonga koe mai koe moe. E le ai se taimi o mātua ma whanau. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Mena e selma nei o le tusi le malaki. O le fai unga lava le tusi nei malaki. Hallelujah. Le malaki nga e fa. Al manei e o le fai upuna e ono le tusi na malaki. Hallelujah. Le la usue o fai tau atua le tusi le malaki. Malaki e fa. O iei o le fai upuna e lima ma le ono. Fauta o te awina atu ia te o tō e lia le perfeta. A o le i o mai le aso le alii, po le aso i ova e sili. Ma le matautia, na te whaalili wina loto mātua i whanau. Ma loto whanau i o lato mātua. Ne i o uaruatu. Ne i o uaruatu ma o taia le nuu i le whaafanonga. A le māngai ia o le kusi muni ale o le whengenga fo. O a whengenga kwai. Whai mai, o te awina atu e lia le perfeta, a o le i o mai le aso o Iova. Hallelujah. Whai mai la ia lea, na te whaaliliwina loto o mātua i whanau. Ma loto whanau i mātua. Ina ne i o mai, whai mai, ina ne i o waruatu. O taia le nuu le whaafanonga. O le tala o le whaia Israelu. Hallelujah. Aore le tā ua ia ma le mānaia. O whai tau fo i le afionga pa ia le atua i tala paulo ia Israelu. Whai mai tatalo mo Israelu. Ina ia whaolaina. Hallelujah. A wā fo i o Iesu.
ina o sau Iesu ia Israel ele kalia. Aleluia. A ese la le tā ua tele o le tala le fai mai na te whaali ni wina loto mātua i whanau ma loto whanau i mātua. Aleluia. Ai se ainga ia whasaungia le ainga lea mō le atua. Nanga whai mai ao le io i le aso o te aruatu ai. Nā le tautala e le tusi le a Timoteo. Le lua le Timoteo i tonu. Fai mai le tala a le lua le Timoteo tonu nei a fai mo bua ma le lua ma le tonu. Nei ei le mea na i meo ainga. O le tautala i ainga. E le lua le Amen. Nai fai mai ia le tala a le atua. O na aso e ngata ai. E o mai ai aso fai ngata. E a vea i la tau o ea. Me i la tau o wa alolofa lava i la tau ia i la tau. O le mana o tele i le tupe. O mea uma whapenga. Ngā lai sa wai ma mea. O mea uma ia tau i le ainga. Hallelujah. E su e akula le Timoteo. Famela ia leo tala tuspa ia. O whanau ua le ai sea lofa i mātua. Hallelujah. 2 Timoteo. Nea. Ai ai loe oile nei mea o aso ngata ai. E o mai ai aso whai ngata wai a vea tangata mai ala rofa i lātou ia i lātou. O e manana o tupe o e lo tovii, o e wha maulunga, o e lo upuleanga, o e le wha longo i mātua. Alal tala le whai mai o aso e ngata ai. E o mai aso whai ngata. Makua i kaiminga i whanga, makua i le wha longo ai mātua. Aleluia. Matua i le whaalongo a mat ia whanau i matua. O i ngei makupiko ngu. Makua i ngu mela kasi en mo ngoi ka avale mo meo ka maiki ai a maka kusifururua kausanga. Se whautala ia. Ai o nga oi ka avale piko silinga kaunga ka ngai a inga vanga. E fia o e whai e lako si au nunga la wana. Ai o mawhanga. Mai le mea e laulangi taimine. O aso e ngata ai, e o mai ai aso whai ngata, o le tala le ata maro o paulo. A le tusi nā malaki whai mai. A wina mai e lia, na te a whaalili wina loto o mātua i whanau, ma whanau i mātua. Aleluia. Inga nge i o i le aso, o le li. Whai mai e sau matai a lea, ka ia a kua le mu. I le whanonga. So mela le tā ua i tele, le toe la patai mai, mo tātou ainga, toe whai o tātou ainga, toe wala au ka mā ki ngā whāngau, o mai koe langa o le anga nge yaso. Hallelujah. O matua le anga ne yaso. Pe o le ale whai mai, e a onga i whea ma le poto ma le ata mai, o le tamaititi ua iai, ke roa. E po mua sa kangi lea o ngā umare mea ngā whai. Hallelujah. Le tinga ino mātua ave e wha a onga, ma ave i investie, ma o mai, e mo i fonga se mea, wha le kongu. Hallelujah. Ono le malosi o tupe. Hallelujah. Mea ngā leo so mai kai minge. O le malosi o le tupe wang whaale anganga ainga. E le whapea o le ka ke vai apu iai. Po lea, e whaale kongu lo le finance ko kongu le ainga. A maka fuin whapisa ko inga malomukua. Hallelujah. E a mata o na whapisa onga lea le lava le whasoa. Tanga i le lalolangi le taimile nei. Lale mele we lalolangi le taimile nei. Wa a maka o ngā whea tawai.
O mea ia le tutupu mai le afionga pa ia le atua, le tautala mai le afionga pa ia le atua. A o i fo o tatou iloi, ua lata le afio mai o le li. Amene. So o le taimi lale nei, pau la male awala e mawhai e on whale le ia ainga, o le talia o le tangata le tautala mai maraki. Amene. Na te whaaliliwina loto whanau i mātua. Na te whaaliliwina foi loto mātua i whanau. O isi mākua wa kuri e se a whangau mo ese. Haleluia. O te whawhetai i le atua, i le awa o ina o whanau Samoa. Haleluia. O le awa o ina o whanau Samoa, whatoa o malamalama ina o malamalama i le fionga pa ia le atua. E peisanga i le upo le atua. Haleluia. Awasola, o roka ika i le sa wao lo tutama, vanga le sasa, male, a le i loangei, le ai o i, e peisanga i le upo le atua. O mai la i o tatou, o mai ni sila, whana nau wai a tatou whanau, o mai nei whana nau wai whanau i Australia. Ai sau tu la fono atunu nei, tu la fonga palangi. E sasa. Ale tu la fono ale fiong pa ia le atua. Fai mai Iesu o te sasa i le o te alofa i ai. Amene. E le fa pe le anga vanga le ka. Ya kia waia. Ke ngofo makuka ka mai Samoa. Tau ya tamai Samoa tu spa. O tamai tiparangi. Tamai tiparangi. A walu nge ke asola iti la fana no walu amel McDonald's. Ia ma meo swingi vanga. Te loa. E vai e watu ata mai tipalangi alu de lei e tutonu o meo o mea vanga e o tono o tano so vanga e ma fa se e mai fa de lei lan. E latu ata mai Samoa. Pe ai foi lunga o mea nga. Pe ai pou. Pe aku. O kai ma lepe i fo se mea. Ai leo mea na la e fai e fa o nga e swingi ai. Amen. Pe o aku foi kai ko a fa kai ko a lima se swingi. Pe kau wha fiofi ko kongu, kau mawhai a ka lepe, ala ngai lu se me i le anga. O wha pea roa, sa o le leile a fionga le atua. O le fusi pa ua sa sa ita mititi Samoa. E au ngā lawa ita mititi pālangi la tau le la tutu la fono. Me la nae, nana matua i fo ita mititi pālangi, ngofo role mākua kuri ese. Alu su ese mea ngofo ai. Ia ngā aru rola ka me ki pārangi wa ese me ngofo ai. Tau wa tangai fo i Samoa te mi nei i mātua pārangi. E kasi ase lo makua po se koe inga, po se lo makua ma se koe inga se fale. E leo iai manka maiki. Haleluia. Wa mātu tua e whaia e la ua me ai whai la ua whea. E makua ese ale whatonunga ale tusipa ia. I le whaingo ainga. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Mena e se le tā ua i tele. O lo tātou i loa le lei. O le finangalo o le atua. E whawai ainga. Amen. Al fesidi e whawhewhena whau. E whawhewhena whau. A maita maitia o a o whare lei. Ma whai atu i tamaiti. O le mea lea. A o le fionga pa ia le atua. Hallelujah. Langa o ainga. E o fo i na tuputele le ainga o le fatua tua. Le ainga o le atua. Amen. O le ainga la o le atua. O te tono rotu. Hallelujah. O le tino ke riso. Ai vai le tusi le le lua Timoteo mta puto. O na aso e ngatai. E o mai ai aso whaingata. O e alolo whai lātou ia i lātou. Ke rau kingo ke riso taimi nei. O whai a kangaka ia. O whai ale vai ia. Whai le lima ia. A whapea o le kālesia le ale APC. E longa la lai Samoa, longa la lai Amerika, longa la lai ingi Australia. Nga o la tau wa. Nga o la kou ala e whai. Wa makau kia le mele we ngei. O le whewai a i le wai ngei.
mafua mai ai tonu i. Haleluia. Ua pule ki a poroia. Ia isi ainga. O isi ainga o le avea e mātua whanau le lotu. Ai ngofo le fale. Onga le ura vavale. Ia nga ore o mātua i le lotu. Ai tu whanau le fale. Ai whaamuri e satani. Ua peipi sita e satani. E o mai lai fo i mai mātua. Ai. Na fo i sa kangi wa umalanga la unga ng whaika maiki. Mea ngai e o tupu i futa maitu mātutua. Fiu e kaua vaku le loko. Haleluia. Na kele o meu whawhita au ni tupu mai i whanau. Whanau e o le lotu. Ai o mai a isi ta maiti. Ta whanga i luma o lato whale. Luma o lato ainga. Au ta maiti o la e o i le lotu. Haleluia. Mea nai sa o le tusi lea. O le tusi lea le tolu lea le lua le Timoteo tolu lea. Ai fai upo e lima nai ai. Fai mai. O e ua mana nao i me whaafia. Ai leise ma nao i le atua. O e ua toa anga i le lotu. Ua pese i o tangata o le atua. Ai leise mana o ia i lato. Amen. Praise the mighty name of Jesus. Mena ta ua i tele. Le iai o Iesu tono le ainga. E Fausia ai le ainga. Ale mere ka ole tama vanga le ele matau i le atua. E makua i whaale kongu ale ainga. Mena na reinga nga oki a ngau le ua kamaro o edi. Nga le mea vanga le tautala ma le malosi, le tautala sao. Hallelujah. Tautala pepelo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. O tua i ngata fo ilanga. Nga o vivi inga o longa o langa whangau. Nga o vivi inga o longa a inga. Nga o vivi inga me. Ale sau umai i tusi lea. Le sau umai i le tusi lea. O na aso e ngata ai. Fai maila ia. O e longo vi. Nga o vi inga me mga o ai. Hallelujah. Ao e fai mea nga o me e ta waila tou. Fie fai vi inga. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. E pule sa kangi le whaangau le whale. Ai o i le lotu. Fai ai vi inga i le lotu. E leo popole ai i le ainga. Fiangi fai fe au whapenga. Hallelujah. Masau i o le pule laa. Masau le pule laa. Ala e pa ki whaangau. Hallelujah. Masau le launga le pule laa. Masau le launga le pule laa. Al whaangau lai fai me valea. Fiangi fai fe au whapenga. Pauala me saui i fofonga o ngā o nātu ai ngā tangata. Ngā le pipelo. Hallelujah. E ala ngā lue whai le loko le mga o mea le loko. Mga o kupe. Au whaalongo longo ai le sia li inga. Aku pepelo le makuai. Makuai turn upside down na le afionga pa ia le atua. Hallelujah. Whaonga se le afionga pa ia le atua. Mele wa tupu ele fe vai ai. Mele wa tupu ele fe vai ai. A fai ele lei mai tono le ainga. Ele lei tono le kalesia. E makua fe vai ai so stangata tautala i ai tangata papea. Kele foi fe au le ai. Au mai mele tupu ya sa mo makua fe vai ai. Ma fu mai ki o ko fe au. Le sa o tautala. Fie fai mea loa. Fa au lor kaukala. Hallelujah. O le mea la tupu sa moa. Makua fe vai ai ia. Makua i saua sa kangi fa fe vai ai sa moa. E le o tangata. Le manino le fionga pa ia le atua. O le ministry le sa kangi. O le tamo fai fe vai ai. O le mea siri lenga ingo e le atua. Fa mai le kala Iesu. O le malo fo o satani. O le malo e fe vai ai. Hallelujah. E le ai fo se malo e fe vai ai. E umi. Pe tu mau. Langa fe vai ai. O le tele o lotu. O le tele o e kalesia.
Wala na tupu le telo ekalesia. O le meta o le whai ai. Whai ale loku o Feagaiga se resi misa. Alu. Laku le whaakulanga loku. Ai nala na whaatu le lotu. Ono lea, mafua mai le ita I o le nga sawai a maka. Na whaavae I le meta o le whai ai. Hallelujah. E kupu I fofo I la. Wa amaka fo ilanga kupu I fo mal spirit leanga nga I kokongu. O le whai ai. Hallelujah. A ingo ke viso. E makuale fia le atua le mole a inga whai ai. Amen. Ya, la unga role li, son. La unga roa ai fase ai fai whakakau anga I lesi vai. Al fe au. Fe au. O le atala le atua I a te o tō fai fe au. Po le au so. A o tō o. O mā moe o tō I le vāo luko. Ai le o le o kou. E o aku o luko. Ai koe waku fo I o le si luko. Nga whekaua I e lo le o luko. Sorry. Le mea ngā le waku poe le o ki o le mea. O le mea fo na o tu poe le te le o le whale tonu Samoa. Langa lai fai kengi. Hallelujah. Wa le tu au na le atua I le meta o tauna tu ai. Fia fai mea. Hallelujah. E tato woa I le mele tusi lea le tala Iesu fo I ngei lenga fai fo. A wai pese I o mea ngā lo ke vai a koe ngei o le mori mau mai eisi fai fe au I mea lea. Matua I ai foi le fai ngā mālo ngā mua. Ia ele se mea foi koe a maka I foi kalango I ngā mea. Ai le kau ke o I lunga le meka o le upo le atua ai a vaku ku I kukongo o le mea le whikaui. Amen. A vatu le upo le atua a mai ma le mea la le whawhika auri le la. O ngā kauwha o ngā whawhau waila ia le o le mea le ngā whai. E le o le upu ngā le atua. Le upo Iesu le ngā laku fasiri la wari iang whātau tupe I to tonu o le manu. Le ngā laku ka fuli meo. Whātu lo le Iesu. A mai le tupe. Fasiri lo Iesu fai mai. O le ata o aina I le tupe. Ai tali mai la wari o le ata o kaisara. Fai mai lo le tala ale atu o ia Iesu. O le ata wai, o le ata o kaisara. Fai mai lo le tala Iesu. Ave la le mea kaisara ia kaisara. Ave le mea le atua I le atua. Kersi ango. Awa le liu se inga le upu le atua. Fai mai le kala le fai au lea. Inga ua mangao I le malo lenga iai. E fai le la fonga fai au. Ai ava koila kouta koila le mea lea. O inga koila lo popo ai. Ai kouta ku le mea lea. E le whekaui. Fai mai le koutinga le mea. Fai mai Iesu. Ave le la fonga kaisala. Ai ave le se furuai. Ale atua. O fea o inga o kaukala I se furuai. O fea o le mea le nā tau tala I se furuai. O le matapu sisili le ngā. E le ai se me kau se furuai. Fai tau manino le mea. O lai ask Iesu I le meta o le image. Lai tonu o tupe. Lai fesili Iesu I le ata. Lai tonu o tupe. Po le whaatusa lai tonu o tupe. Fai mai fesili Iesu. O le ata o ai le tupe. Praise the Lord. Hallelujah. Mele a lenga ka ki ngai mol mo ka pepelo. Fa li liu se le fionga pai ale atua. Fa mai le la wali lea. O le ata o kaisala. Fa mai le o Iesu. Ma tauri o le tau tala Iesu I le meta o le fatusa. Po le image. Fa mai le o Iesu. Ave la le fatusa.
ave le mea ngai le whaatusa o Kaisara, ave ia Kaisara. Ai ave le mea ngai le whaatusa o le atua i le atua. O le tau tala le mea tau le image. Nga whaia oe maau e le atua. O tā ua o le whaatusa o le atua. O le kupele ka whaanganga kai mingei. O le ili whaakusa isa peka. O le winga lana na o le tala a Iesu. Ave la le haka io isa peka. Ave le menga ia le whaatusa o le tangata nai ai. Ave i kangakanga e onga. Ai ave le mea le atua i le atua o ai. O oe sa moa maau. O le tangata na whaia i le atua. Whaia i ona fōringa. Ngai manginga o le fisiri a Iesu. Ai o whaaliu pe pero whaimelo sifuru ai. Le se sifuru ai o i ngā. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Le se me kau sifuru ai o i ngā mea ngā. O mea uma mai whenga inga kuai. Inga ua sau Iesu a makaranga ministry. Whakaungu mea uma. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Mea ngā ese tā ua i tele sa mua le atunu pele. O lo kako i loa le lei. O le o mai mea ngā wha mai Iesu i onga sooma. I o kou alo ese ma le mea wha whiwheke a lau wharsei o ma lau tusi upu. Le mea pepelo. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Le lau whaitau atua le Roma lea. O le tusi a Roma sfuru. Pai mai le tala Paulo. Le au soe. O le mana o lava le nei o le uroto. Ma lau tatalo i le atua. Mo Israelu. Ia wha o laina i lātou. A wā o te mori mau i a te i lātou. Ua lātou mā ele ngā i lā le atua. Whafonga. Ua lātou mā ele ngā i lā le atua. A ele tusa male malama. Aleluia. Wa iloa e Paulo. E alanga whai mea a Israelu. Wa lako iloa o mea kau le atua. Whai mai o le ma ele ngā. O le nau. E whai mea onga o le atua. Ai se le malama le mea lai whai ai. E se le awala lai whai ai. Mea ngā leo whai e leo. Ke leo whai au kai mingai. Hallelujah. Lai la ko ke wha se kangaka. Ngā waku leo kangaka. Ua ngā lulue nei tangata. Male ma ele ngā o mea le atua. Ai le ai. Se le awara le whai ai. Mea ngā le mangingo e tala le a Paulo le whai ai. Le whai i. Whai mai. Aua o te mori mau i a te i lātou. Ua lātou ma ele ngā i la le atua. Ai le tusa. Ma le malama. Awa ua le iloa i lātou le ami o tonu mai le atua. Ma ua sa ili e whaatu la lātou lava ami o tonu. Le iloa, o sa ili. O sa ili a lākou ami o konu. Amen. Whai mai, o le lātou ma ele ngā i le atua. A o sa ili a lākou ami o konu. Wala ko le iloa. Amen. Mea ngā le whai e whai au kelo, whai au kemingei. Ngā vai da pei angi mea mai le atua. Hallelujah. Ma whaasi se ina i matangata. O ngā waku leo kangaka o makoi ngā lulue. Au makoi whaasi se ina i mea whai mea. Wa sa ilia i lātou le lātou lava ami o tonu. Ma whakahau whirofa e lu se la fiongpa i a le atua. Tole, ai. O ia. O ia le whai al ngā mea le whikauri. Amen. Ok, ofo fai tau ia so uma fai tau ia so uma fai tau ma va ai ai. Ai fica mo fi fa ali um ka psi sidi nga. Nga psi sidi nga ngai mai lei ai la farsei o ma la tusiupu. Ngai mai lei ai kavaka. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen ale fa mai Iesu o sfua. Ai fica o fa mai sfua. Longa winga la i se si fa punga i le mela ia nei inga wa ko i lalo le fainga malo nga iai e le fa pe ka ki fa ya kunge o le a va longa winga la o le winga le o po le fe au le avele la fonga kipi de la fonga ka fainga wenga ai avele la fonga le se fua i fa fe au e fa ya ko le malo ko ko yo fa fe au pe fa ya ku se fua ia va ku i
i lau susunga ngai lau. Soli. A koko e va ai fa le lei le fionga pa ia le tua. La ngai le se mwhaingo mwhai se sfua. Aleluia. Mea ngā wara inga sau Iesu. Koe wha whonga tatou tusi le whaitau. Ese le maa ngai. Tusi le aroma. Ne tau talai paulo. Vai mai. A wale i unga le tula. Vai mai. A wale i unga le tula fono. O ke riso lea. E o mai ai le ami o tonu. Ie wha atua umalava. Haleluia. Ioi. O le iunga mea uma le tulafono. O ke riso. O sau Iesu. Ua uma i ai le tulafono. Ua ngaka ai le kulafongo. Amene. O mea uma na whaatonu mai tua atu o Iesu. Lewa i uma i a Iesu. O le mea na tautala mai ma whetalai mai a Iesu le whenga inga fōu. O le ngaka o ke aluai. Amene. Nanga o mea uma na mana whaasau le tulafono. Ngaka i a Iesu le tautala i paulo tusi le aroma. O le tulafono ua ngaka i a Iesu. Amen. Praise the mighty name of Jesus. O le whaakoanga ngā kulafongo. Amen. Thank you, Lord. Whai mai, a wā o le unga o le tulafono o ke riso lea. E o mai ai le amiotonu ie whaatuatua. O le amiotonu. O le unga o mea umanga sau e le whenga inkuai kulafongo ngā mai whenga inkuai e o le se furuai o le kulafongo. O le kulafongo so se me whaakongu o le tulafono. Hallelujah. E o uma i a Iesu. E le ai ma se kala Iesu o fai i. E fai ese se furuai. Le se kala. Hallelujah. E le whaapela e le kalkongu se se furuai. Tal tonu fai se furuai. Al whangau ai Jakopo. Hallelujah. Whangau al kamaro Israel. E le se whangau se kamaro Samoa. Leo sa levi e punga mal kamaro Israel. Hallelujah. Wa umala kai minga. Sawa Iesu o yali me ka ola o le la farseio o le tusi upu o le fai kaulanga. Sawa Iesu o yai me nga. Kai mingei, sawa Iesu ko filmea a makara uso. Au so au apostolo, e o mar kai mingeo kako. E loko ye ngi menka o ngi afu. Au farseio mangi au kusi upum. Au satu kaio, e loko ye ngi me fapenga. Aleluia. O Iesu ua ngata ai le tulafono. O mea uma fetanai mai le fonga o Iesu kai mingei. O mea ngā lera kau ki aluai. O le ala fo ile kau ki mo ile o le whaavau o Iesu. Amen. Praise the mighty name of Jesus. Ai awale pero kako. Awale fia fai mea lo kako. Ma pepero lo. Amen. Ele u le ngā mea. Hallelujah. Awa ngi fa se inga langa le mea le fai mai el tala le altusi. Pamele le lua le Timoteo le am tau poto. O naso e ngata ai. E o mai e whainga tā. O e alofa e lato e lato. O e manau tele tupe. Hallelujah. Ioi. O le kupe ale ua oki a koe le mea. Fa se mai al tupe. A o le kaula minga le kupe sa kangi. Hallelujah. Tele o tangata. Fa alonga ku sa mo le kelo kanga kau fa valea. E waku o le tupe o Samoa, mea ngai loa i Samoa, o ka fia fai kupe o Samoa. E le fia fai atua, e fia fai tupe. Nga le waku a kangaka fai aku o le mea lea, mau ele kupe. Ia ioe. Ia lau koe o koe suer kangaka nga laku wha valea. Inga ruenga wha vaikai. Sole. Sei vai e feri le oranga le uola i kako. Le se manao i le atua. Aleluia. E tu ina nau i le tupe. Malia e le sia so ngofo. Ole upule le fai mail tu spaia. Ole manao tele i le tupe o le whaponga i o mea le anga upa. Ai li liu le whapalangi fai mai love of money.
o le alofa i le tupe. E faisinga vala lai titi o le upu manao, ma le upu alofa. O le alofa i le tupe, o le whaapongai leo mea le anga uma. E peila e makau kia al kamala ngā. Ia, o la fo ia so vanga le a, ia fai penera o le tama ma le teini, ia po fea ngofo le keinge a la a kule kama o le alofa. Ko ngā mea whinga kānga o le ia le keimini ngai. Ai pe o le mana o ia ngā manga o a wale ai le ai. Ai a o ngā makua ia lofa kanga kai se ai. So e pe ia o le alofa vanga le o le matua i lana tama pe pe a o nge ile me ko ngā pe le alofa i le tupe. O le alofa la le tupe. E tele mai maua se senge kasi. O le alofa i le tupe, pe lima senge ke kua e whaakali lau sui. Amen. Ke le kai aru e se ke kua ki ngā e vai a kora kau su e se lima senge a mai lau sui a la e wha maa fola kua alo lima. O le mena ta o le alofa i le tupe. Ke le manga o e mai mau. O le alofa i le tupe. E kusa pe ki ngā inga ngā ruenga lai ke alu e whai. Pe whai mai e aso a koa e kukongi o e ngā sifukara. E ke alu e whai at least ua maua lau tupe. Kusa pe spenta i lo wola a koa. Alai maua le tupe. Menga kau le alofa le tupe. Haleluia. Ke le popole lo malosi la aluai ke le ai makua i e le mai maunga singa lima senge. Mea langa ese i kele la ma me ka o le mangao. Sa kaulana whapea. O le alofa tele i le tupe, o le whapongai o mea le anga uma. Amen. E sa ale ua whale kongu uma i ambea. Whale tonu uma lava mea o le tupe. Haleluia. Ka ape a inga. O apole ale a inga le lei sa tau tino i luma o le atua le whaipoiponga. A le tamama le tina. Mai pe malolo. Malosi pe kukua ki a po le alava le po inga me o iai. E le mawhai e se meo ngā vese. Sole. E ngā mangongofo a whale kongu lo finance. E a makalonka o e misa. E maa fui tupe. Awa le la valor pe mengi o le fale, le la valor pe mengi o me kokongi, ia ama le se tupe ta sa boa po fer, ama kalon fale kon. Le tupe. Hallelujah. O e le alo lofa i matua, o e le loto ainga. O e ua ova le manao i mea fia. Ai titi le manao i le atua. Ia le foko e mankua i nge kaimi. Fai ngā loku iau fai ngi soli. Bua pei o fale siva ia fai ngō me. Ai maisea, kusa le mele o ke vai ngi loku i kaimi ngi. E talo a, se i o maia le sata ma, se i o maia le sati na. Ai se i makua i fai le mea. Ka alofa. Ua avea le, mea le ngā la kua ia, ua avea le fale, le malu e fai mai o e tapua ia. Wa avea mape o falsiva vangai. Paka ku wai. Vai a kuisi loku. So, e umale tala ana ia inga lo tameti ma o lafo le sele. E umara kala ia o lafo. E nga umalole a lau mai. Kalo fai. Nga umalole a lau mai. O ai te male a lea ainga ma lea ainga nga whai o le loku ka maiki. A le lotu ta maiti. Ai su e ai tupe to tono le falsa. Mea le ngā laku ai Iesu sasa. Anga wha apea la e koe sau Iesu. Kaimini ngei ai laku i kongo roko sa moa. Ke whai ako le kele o roko e sasa. Ai sea, ua whai su e ngā kupe i kongo le falsa. Fa se ina i tātou e le tupe. Le mafua anga fo i le whale tono ainga. Sa mole atunu pere ngā au Iesu lava.
e mawhai o ngā maua e ka kurisa o konga. Na ngā e maua Iesu, so se mea ke fia, so la lava ko i ngā pele ai se mea ai ke fia o i leri. Haleluia. A e maua Iesu pea mai a ngā whalawa ke fia. Haleluia. Ai sea, nanga ma fai e Iesu, o na wha atoa i a te oe mea wale ai. I lo loto, i lo wanganga. E le ma fai e se kupe nga wha a koa i a ke oe mea ngā pe ale ai. E le ma fai stupe. Haleluia. Wai le ilo stupe le koe se mea. A o Iesu, a nofo Iesu tu tonu i a te oe. Ke loa, e se lo fia. Pe iai, pe le ai, e ke fia a oe. Haleluia. Mena e se manei o tala lea le sulono masufitu o Timoteo ana e top. Mo lea o inga le ia o ina i tatou to tono a inga. Mai se whanau ia e tamafo i martina. Wha mai le lua Timoteo tolfa i po sulono masufitu. O tusipa ia o malava e mai le anganga o le atua ia. Se vai, o tusi pa ia uma e mai le anganga o le atua ia. E ao ngā, fo ia e ao ai. E wha tonu ai, e wha poto ai fo i le ami o tonu. Ina ia ato atoa o na le lei ai, o le tangata o le atua, ia sa au nia lava ia i ngā luenga le lei umalava. Se vai le maa ngai kele. Haleluia. O le maanga ia, o le o le afiafi, laku ka mama ki ngango, ngofo lalo mani whaanga, au whai kau ngā kusipa ia. Ma oa o whai mai, e ao ngā, e a o ai. Ai a oa ia kuroa, le fia roa. E fia tele istangata, i le awa o, fia istangata i whapoto. Ai a oa ia kuroa le upo le atua, le fia roa. Ai mai se ka ko ia wa leva nga fai au. Tatou ia wa leva na tutonu o whaotanga. E ika kele ai fai ako se kangaka vangale, ai mai se tangata fou vangale. Sa wha akongu aku pola se mea vangale. Fei kai e kele. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Ole makua i wakele i lopo le ale. La le finga ngalo le atua i koe ngaka whapegi. Wa leva ngala ko i loa le atua. Whai mai, wa kou se fulkau sanga, wa fia se fulkau sanga, karunga wha o la inga. So le, ala e sau alka mai ka mai kiki anga ngafi sau poko. Nanga e mafua le mea nga, e manga o e wha poto nga ia i la fionga pa ia le atua. E manga o e a oa o nga ia i la fionga pa ia le atua. A oa ia kuroa e le fia a oa. Hallelujah. O mangaku o ifoa o ia o leva, o manatu ifoa o ia o poto. Praise the mighty name of Jesus. Ke siamu. Sala mo i rumo le atua o e ngā whai aunga o leva ngai whaola inga. Angai ke kango li liu se. O ke fia whai kupero e ngufu mwhase se solo i upo le fionga pa ia le atua. Hallelujah. E leo whai aku se kusau se furua ingai whai pēlau se furua ingai whai. Ai e whai malo wiloa. Ia kausami ai lau susunga se furuai. Ko e kufai ka ngaka e ngā lulu e kongo le whale o le atua. O le upu ngā le atua le suruai. Mea ngā whai mai ai. E rea o ngā kako whai ala ngā mea. Wa umal whianga inga kuai. A kako whai ala whianga inga fōu. Whai e sao. Whai le ami o tonu. Amen. Awa amor se furuai. O e ngā lulu e uma. E ma whai la ngai whai. E ma whai ngai whai a sos ka ngaka inga lua i kongo le whale o le atua. Hallelujah. Sos tangata inga lua i tono le whale o le atua lau salevi ngā. I kaimi o salevi. E roko in salevi i kaimi nge. Sos e salevi lama inga lua i tono le whale o le atua. E la vea i sfurua. Praise the mighty name of Jesus. Ia manai tinawa. Woti ala tau tane. E se vai e. O kalanga al kuspaia. Ma le tangata ese o ia ke oe. O kangaka umanga e whasoa i ire se furuai. Hallelujah. O mawhai lang whai se si kaiminge.
O mawhai e whaises. O wale whaia pe ai loa e lo sa o le whainga. A ngā le wha maoni atu tangata si furai whai mai. O ngai e le kēsi kong. Sali. Wha whewhe ka ngaka. So ia ko ke pepelo. Hallelujah. Tau e tala le si whaiwhi au. O solo mua i whaiwhi au le kuku mai whai kukoa o le ora e whaavavau au ngai e se ka ngaka. Nei ngai ka ngaka i o i whai kukoa se hoki. Ka alo whai a kako. Sa mole atu nupele. E le ai a se isi me mautu ma le ele ainga. O le whaafio Iesu i tutono le loto ta male te tai. Ma wha mei amatau ta maa i le atua. E peia lang wha ngau lea. O ta mai o live i lunga langa la oai. Ai pelon to urua lea. O le vine fua tele mai tono lon fale. Fia kahaka aku fale. Fia tangata e fio aku e ngā laiva e fua pe o le kaufui o le vinge le finge i kongo le ai. Al finge vanga le aku kahaka pula mai e kuri kahaka. Hallelujah, po le mangongi alo falai maa moe ai pula mai ke kuri kahaka. E umalea fiafea kuri kahaka i kongo lo fale. Amen. Tangata ai u. Mo le mo kahaka ai u e maua e kuri mahu. Hallelujah. E se le tā ua tele o le atina ino tatou a inga manuia ai le whanau. Manuia ai foi. Ia le anga i luma o le tatou. Tunu pele o Samoa. Whaavai i le atua Samoa. A whai whaavai i le atua Samoa. Se tamu whai o tau tai tai. E sa vali e tusa ma le whaavai. Pea whaavai i le atua na whai le langi ma le lalo langi. Mena mana ia i le tau o le ingoa. Whaavai ia Iesu na mana ia lea. Alleluia. Al whaavai i le atua. Langa iei fwoi le akua ia o paala. Iei le akua o isi le akua o sainga o kele akua. A vese le upotua e tu ia Iesu. Whaavai ia Iesu sa moanga maanga ia lea. A wale upo whaavai le atua. Ele lopo o whea kongula le akua ngai whaavai ai. Mea ngā rai ngā kau ai misa, mea ngai inga wheloko ai, mea ngai rai ngā whape ngā, le whialofangi, ngā le masisei, na ngai lo i lopo whele atua le whaavai ai. Hallelujah. Ai atu i ele suafa, o le atua le whaavai sa mo Iesu. Seki. Le ko iei leo se pisa. Ya le iloa, wai le iloa ka kupo, la whaavai a sa kangi, le iloa ka konga mea, le mea ngā. Nanga ele o iloa e tatou o iei se mea whapenga. Mea ngā e kaunga malama whai mai tala tuspa ia, le tala paulo, whai mai o Israelu o le lato ma ele ngā i le atua. Ke loa mea ngā le whai kongoroku, o le ma ele ngā i o tangata o atu le lotu, ma ele ngā o tangata e nau e atia ele lotu. A le lae ola i lunga o le mea tau o le religion spirit, po le mea tau o le anganga lotu. Alleluia. E fai mea ke kele le loku, e alanga fai mea whapenga, o lae ola i mea tau le anganga lotu. Alleluia. E fai mea ke kele foi le kangaka o le Alii, kangaka wa ami o tonu i luma o le atua. A le mea ngā le kupu kaimine whai kua ia Paulo. E fia tatalo mo Israelu i whaolaina. Le lato mai ele ngā, ai fai mai, e mai ele ngā i le atua, ai le malamalama. A le tautala le lua le Timoteo le tolu, o le whai upuna e 5, whai upu e whama le 5 na e tā ua mai whai mai, o i la atou o tele le mana na o i mea whaafia, ai le aise mana o i le atua, o i la atou o tō anga i le lotu, aua le mana o i le mea ua lato le talia ina, ua lato te ena. Toi ngā tangata tonu ana le tautalai Paulo, e mā ele ngā i le loku, ai leo koe se nganga o le atua le lotu. Mo Timoteo wha. O tau tino mai ele nganga o aso amuri e toa tele tangata o ese mai le mta upo whatu tua. E leo koe o ese mai le loku. Wa ma ele ngā wa ko anga whai meo le loku. Fia kele lai me vanga e ese loku whai ngianga ngu me pe ngā. Ke loa. Kasi ngā meo le whala me lave. Alleluia. O tala noa i se o ta mai le mea lea. I o matua fo ilon soifua.
O lea ea le meta o le anga nu ua Samoa. Na ea le meta o le anga nu ua Samoa. Fa mele tala to ina. Ele o le anga nu ua Samoa lo poko ki kaukala ingi upu fa Samoa mai anga mua mangia. Ele o le anga nu na. Ele o le anga nu ua Samoa lo poko e kalangi ngafa. Ele o se anga nu ule nga. O le anga nu ua Samoa o le tu fa alo alo. Hallelujah. O le va fa alo le va fea vai. O le isi. I fa mai lo tamalo o toina. Ai sa vali lumo tangata. E te fa tu lo. O le anga nu le na Samoa. A e tautala. E te alala I lalo. E te nofo I lalo mai tautala. O le anga nu le na a Samoa. Amene. O le anga nu a Samoa. O lo iloa le va ma le isi tangata. Le va fe aloai. Mea ngai ka o le anga ngu o Samoa. Fa mai o le anga fa alo. Te mau fa... Oh, fa mai e ke mau I lungo le pasi Samoa. Ai oso le pasi Samoa. Ai va ai a ku e ka mai kiki ke va e ku ka mai kiki a wese. Ai latu tangata matua sa fai nga. Le anga nu le na Samoa. La le mele we le kaimingei. Ah. E sirkua nga mele e kaiming. E le ko yese me fa pe nga. Aleluia. Wa le iloa se kangaka le iloa. Wa le iloa le tangata lai lalo va inga le tangata. Ona failo na valawina. Kupu mai ai lunga le malo. O mai kongoloko o kupu ai. O mai totono ainga. Wa o kupu ai. Wa le o ko ise me fa pe nga. O matai lau ilo ainga. Wa kufa uma o kofu. Kofu kamakiki. Manoa makai. Au matai taua. Wale o koia se mea papenga Samoa. Hallelujah. Wan waku ki Apollo e destroy uma mea ngei. Wale iloa ile me tau o le taita inga. Wale iloa ile me tau o le ava fealoai. Hallelujah. Awa afa pe o le si makai ka ua le fu makai ma le skamakiki e kusala kala. Pole hale koi inga I fea e. Langa lu ngofo le makai nga. Mea nga wale ko yaise me ka o se ava fa alo. Aleluia. Wale ko e mawal mea nga wadwese. Pa peso le sa ora. O le anga nuu le a Samoa. O le va fe aloai. O le fa alo. O le isi. Amene. Ale kau ka le kuspaya. E te tau fa alo I le te tau I le fa alo. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Ya mele wo kupu ke mingi. Ai, wa adu fai lunga ka ia fai nga ia. O e fa laka. Ka fa laka o lo I le si va e nga ala ke spai ai. Menga ka fa laka. O kele me va penga kupu Samoa. Fa laka. Hallelujah. Mai tato mta pune fiafi. To e Fausia o tato ainga ia mautu I le tama. O e ale udo le ainga. E ka kaunga wha amalosia. O le tina wha metala tu spaia. E wha o leina le tina le wha naunga o tana. Aleluia. Wha me ia oa ni wha ala la bela te talo le tama. Nongo minga. O le kamalava. Ia wha ai aku ia le ainga. Ai awa ai aku lai le ainga e ngofo mai le kama. O le ngofo mai a oka. Fale komu a kore mea. Mea ngai ringa o ifo isi tato tina. E le wha pewe la wa ai a kua e wha vasi le kama. Pe wha fingere kama. Ia o ngā kire i ale nga. E aru e ia le a kua le ai. Ai wha maoni mai ona ina le upo le atua. O le pulea o le ave lava le taitai. Ke roa. E ona fo i le atua le mea. Amen. E maybe ke kai ia loava maybe ale lei ia ale unga lava ki ko la amen tai lava le tama le ainga so se fa aprotonga lava e tai ia me nga ke vai ia Amerika e fiu fa finge ka mo fai Amerika I peleskenga Amerika la ku ke le moa haleluia konso ale me ka maloloa nanga ole pau ale nga male
malusi anga ngā mai le atua, o le akungura Amerika e le pe, o la kai pe fo Israel. E kuua i reka māroanga ki kai ia. E fiwara po ngai whawhinge ala e kam whai e le ai, a vele la rangi kai mingi. O i ke le au whawhinge le ula ko litinga. Ka ko karo i le atua mo se ka ko akungo. Nanga e o sasa kungo la rangi wali te whawhinge. Le mea. Sa moa la ia, e whaavai i le atua, sa moa. O le a inga ala kou ia i mai ko kongo kusipa ia. Man, na ke litinga. Hallelujah. So o ala be kupu ma ngau whaia marosi le si aso e whai le si au kambanga ia kia. So le, o ke kau kala fu le malo, la unga sa o le upo le atua. Oi, awa ia kala ngoa i le upo le atua. So se kua i ngā mea ele se me lafi ele upo le atua se kangaka. Hallelujah. E ku sa o ale peru. O whai ngā malo o a ingo whai au o roku o ama. Le whai ngā fo i o e resi kangaka ingo o whai akun mea. La me whai fua whai au. Oi. Ao Iesu sau pe ang sau Iesu o kamala ia. Le kaimi le sau Iesu. Wa le sau Iesu pingi la forsai o mala tusiu. Ele kala ngoa Iesu ingis. E o se kala ngoa Iesu la forsai o mala tusiu. O inga o sui o whai au ngā kaimi ngai. O aposkolo ngā kaimi ngai. Sa wa Iesu whaira uri ngā. O kou o forsai o pepelo. La kusi o pepelo. Ko ke folo paka kore le kamela e whawa e koe umi. La vea solo mai o le kamela. Ala kau folo a. Ma le ngamu sika mai ngamu a ko wha apiri ko ke le whaing folo a. A penga umar kai mini ngai. Ala unga kula e la vea i whewhi au a vea sofi mai mai. La me whai tangata o le atua. Ei. E leo whewhi au munga ngaka o le atua. A whai aku leo wharsai o mara kusi upu lau pepelo. Mara o aposkoro pepelo a whai meo o kangaka o le atua. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. E awale vi fonga le mea le malamalama. Whai mai ma. Loko mai le ngā le kau kalai paulo. Whai mai le ngā le malamalama. O le malamalama ia. Ase alanga le fia malamalama. Le fia mamlama nga o le mamlama o kulole sa kamfaya sa ili le lato wa miotonu. Menga le ke fiu o fe au nga fe mai sa ili la miokong. Ko ke le mo sa miokong. E kasia la miokong ko ke maua. O la miotonu le atua pa nga le miokong. O ya kia o le masa wa miotonu. Le masa wa miotonu. Anga le ai la miotonu Iesu. Hallelujah. Mea ngā rea alenga au ngangi mai la fiong pa ia le atua. Au ngangi mai Iesu le mateo na e ono. Sa iri mua le malo le atua malana a miotonu. E reo fai mai. Sa iri mua le malo le atua ma sa iri e mantou a miotonu. Le se mea penga o iai. Sa iri malo le atua to sa iri ma le a miotonu a le atua. Ia le mele e ngei kaiminge iai. O fia kui foanga ia. Whaari i whoronga mi o kong. Le ai ma se a mi o tono se tangata ola. E sawa i le ola e whawang. Pe a le alu i le a mi o tono a Iesu. Amen. Au noa ma le atua. Na te Fausia o tatou ainga. Na te Fausia o tatou ekalesia. Na te Fausia o tatou malo. Kau ke fiu e kau konga fiki. Ma kau konga fiki ngi male pelepe. E le ma whai anga whai. Me voi le ngangi e koe i au ngā le atua mai la tau lo tala ina whinga ngalo le atua. Ua mai e le atua le avanoa i a tātou. E la unga i le upumoni i a Samoa. Ina i a toe whafo i Samoa i le me ka o loko e kasi. Le whaingesi si ngā fua lea pe whe loko a i whainga. Hallelujah. A lea sa maa ngai ale me ngai ai. E o pongi whakasi. O maa fua i sea. Whe vai vai ai. Hallelujah. O le fia o le si vaenga pe a vako lai fai mai le si vaenga. Ai le manga fo le si vaenga wa ku le si vaenga e fai. Hallelujah. Mo ma fua ngo fe vai vai ai. Ne wa ka mau ki ngoa ka ika. O le mea nga fai sa kangi. Fa ko i lalo popo ai el ka ko malo tatou tangata.
Haleluia. Wa ko i lalo uma yaka ngaka. Nge fa pea o e ngake mangu maro. Le ua kako walu o mangu maro. Mai le ku le fai el maro. Ngai fa pea o mangu maro. Le ua kako ko i lalo popo. Wa tatu to i lalo popo i lumo le atua. Haleluia. Nanga o le moe me ka o le fa sausili ma le fa mawarunga. O le to i lalo popo ngai lumo le atua. Haleluia. O foi la i si va enga le ai o bole mangu maro mai. La foi e kuku wafi isi ma fai fo ele se me la o kaimingi run do ka kumalo ka kalo mo ka kumalo fai ka kumalo ka sanga ile atua a kongua ya e finga ngalo le atua fa liliu mai longa ro fa tuno alo o le fai ya vai kwa ia ngale fai mai a walu atu le afi ko fa mai walu atu le afi ia nga paul me lo kwa kwa ia o iforo se sungu ai o ko le afi nga amen ele alu ilumo le tua se ka fa ma lunga ele alu ilumo le tua se ka ngaka a fa sausili ele alu ilumo le tua se ka ngaka o mangaku ifwa nga o ia nga ke mfa se me ele alu ilumo le tua se ka fa penga haleluya maybe ke le la longei ma fia tangata ia te oe ale akua ma kwa ingo a mo ka fa ma lunga mo ka pipelo a me se ko ia fa so ia pelo ia kala pipelo so le ai ko ke kala pelo ala ngo kala pelo ko fia fai mea le tua no ke au mai ai o le akua nga ke e mau mai ia mea haleluya le mo meskanga ke le fa mo meskanga e mo mai sa kupe haleluya praise the mighty name of Jesus pe makiva la langi ngi o lai po la ko nga me o lai sa ungi o lai fa va o le kawi nga o fe au nga rue mal fa ma ungi la fa ka me o lai fa va o nga rue nga le tu ele kawi la longi kawi dunga ya ma nga o la ko kawi la longi ia ko ke ku dunga fa me le ko o ye nga o man kawi o ko la lo ma pa o le kawi o ko dunga ngai o ko ngi o ko o le me la le kala li mai o la u mai le fua mai e sala malafo inga lafi amen awala ke mika wa mau ya Iesu o ke mika fa pe o fe au makaukia le wa pipi ya Iesu wa leva ngai fa ola inga haleluya makaukia la we kalesia makaukia le lo o e kangaka makaukia ula unga makaukia me ke faia ale ke pipi ya Iesu me Iesu ale fua mai la fo lafi haleluya me nga se manga ia le tala na tu spaia yoi e kusa pe pi le vinge ale fua mai ai le me manga oi le atua e sala ma kongi lafi haleluya e nga fa fo se ia le kako ka ruai lo kako fie poko fai fua me ka ke manga oi ale fai me fa me upo le atua kako ka fi li liu fua le upo le atua o ai si kusi so lo isi me mai si me le fionga pa ia le atua tala loa o nga amen e alfa malusi au na mo tatou ne fiafi sa mola tunu pele o toi Fausia o tatou ainga i le li ya o le fionga pa ia le atua e fau ai amen fau ai le fionga le atua ia nga le ai ale o se me fiu ale la rolangi e kui mai e le malepe mausali ale upo le atua e fau ai le kalesia Iesu fau ai le aingo ke viso le ngaka le ainga tamati na mal fangau ia le ainga le kalesia politino ke viso amen ia tato fa malosi na ne fiafi ia fa malulu fo tato ainga ia fo se upua le tau fo i lau fa fonga ne fiafi ia o te langona fo i lava e te sila fia le upua le atua pe a o ina ola le upua le atua o le upu e ola le ngata o le upu e ola a o le pelu e mai amen no winga e tinga ai tangata ya e le tinga msala mo i lumo le atua amen ia fa malosi na mo tatou ai malo lava le mafuta mai fa fitai fo i le fa no ino lo taimi tono lo fale tono lo tavale ia fa fenga luenga fe lava se me o iai ia lo fangia le tua fe au nga luenga le nei fiafi ia fa manuia foi le tua so se atunu o lo e mafuta mai ai
Ia, vi ia tama. Malo, aftai lia mana ia sopi, le atitanga loa, vi ia le atua malo mafuta mai, Sam Lolongo, malo plada, vi ia Iesu, malo foi lau sunga le awao, a fele, so le pai mal falitua, ia, malo lava le mafuta mai nea fiafi, ia, vi ia tama, haleluia, me pito sini ona taudia, ia, o le maua e tatou, o le manava, le ola, ma le manava fou mai le atua i le aso, ma le aso, fa umea le tatou wola, ia fa o ngaso tutoe, fa iei mea le lei, ia wai le loa lava le o mea le oki, oka, ia au fiu ai koe kau keke aku vanga le se koe fiola, le koe sau koe aru e fa le lei, ma le si uso o le mfait se ke mise mea, temi ne o maua le avanoa fa longo le upo le atua, ia vai le uso ngai, fa le kong, fa le lei, ia, o kei ale o mea uma, amen, o ke kamwhe ke kakalo, ke fiu kakalo, iai ngalo vidia iai, o mawoi singa mea, fa mangalo mesi o uso, fa pe ngal whainga leo langa, nei tu la, fa ftai atu le mafuta mai, e la to uma mwhaifo i ona mafuta mai nei a fiafi, ngata i leo wompa anga nei pokalami, mese se matou fo i e kalesia, sunga tai pasta ke le mete malwhalitua ia Amy Warren, ia ma le mafutanga i nā i Melbourne, vi ia le atua, ia whape fo i lau sunga le wao, a whele si fua ma le whalitua ia rufto le pai, ma lo lava, vi ia le atua ma lo mafuta mai, ia lo fungia le atua fo ia lau sunga ma le whalitua ma le mafutanga i nā i Samoa, i nā i to ina o lo to mafuta, me se whanau, ia whape fusia ma to fo ia pausisi nei i Brisbane, vi ia le atua ma lo lava ngā lua nei vai aso lau sunga la wao, tennis ma le whalitua ia va, ia whape fo ia nai to ina ta mama tina matua ma sunga te akon, ia maisa nai tātou whanau lo whangia le atua nei vai aso, i fe au mga luenga, alofa te le atu mo to umalama, ona o Iesu lo tātou alii, ma lo tātou whaola. Amene, amene, amene. Tō whāsoifua.